Mono wonse mpingo Yesu ndi wabwino ndipo nthawi zonse kuli ndiye vile bati chimene ndikuseka ndi ichi, tachoka kuno dzulo akazi wanga ndikuti achiteni kwa abusa athu ndithu ndi abusa akapha izi Herbert, so namene timacheza nawo kwa basi nditi kuti abusa zili uku iya chikwefe morning devotion yathu kukalambo mukabwera 8 kapena 10 ndiye tukabwera abantu tsono kuno morning devotion iyi I can't understand ifeyo kuja ambira amakonda evening, so ku evening ndi kumene timakhalapo koma ayi sitipyola kuti kapena tingakwane 50 ndiye kutabwera ambiri kwa basi, so we are learning kutere kumutiphunzitsa kwa basi pazambiri zimene zikuchitika izi ya nawonso abusa athu akuti no one time nanenso ndidzangoona chabe kudzangokhala nawo nthawi ina yake abusa ni zimene tikunena kuti abusa adzabweranso kuna kuti adzangoona tsono kudzakoperako zina zabwino tu amatengera bati nanga pamafunika kutero iyayi. Tsono ambuye alemekezeke, dzulo tinayambapo za chiphunzitso chathu cha mwezi umenewu ndipo timanena za moyo wa munthu. Abale tamverani, Yesu kuti abwere pano kudzabadwa nkudzafa osati kuti anthu ife tinali ambiri ano hayi samatikonda because we are many koma amakukondani monga mmene mulili inuyo. Ngakhale mukanakhala nokha he still would have come. Ngakhale mukanakhala nokha pa dziko lapansi chikondi chake cha Yesu akanabwerabe nkudzafa imfa yotere ija. That is how he loves each one of us. Ndimene amatikondera. Zikumveka kodeti ehede. Sono dzulo timanena za umboni, ndiye umboni woti nanena mothamanga koma lero ndiyesetsa ndithu kuti ndisunge nthawi, ndiyesetsa kwa basi tiyendipemphere. Atate Mulungu wathu, ntchito iyi ndi inu munanena kuti pamene pasonkhana awiri atatu mu dzina lanu inunso mudzakhala nawo pomwepo, ndipo tidziwa kuti mulipo mpano. Chitani ichi chifukwa cha uyo Atate pamene tikumaliza umboni komanso tikulowanso gawo lina tiphunzitseni. Tapempha izi mu dzina la Yesu Khristu, amen. Dzulo tawerenga mabuku awiri. Tawerenga buku la Luka chapter 15 ndipo tinayambira verse ya 8 kulekezera ya 10 pamene timamva za mayi amene anataya ndalama, ndipo ndalama imeneyi anataya mnyumba, inatayikira mnyumba ndalamayo. Tsono mmene anayesera pano ndi pano kuyatsa nyale mpaka kusesa mwamwayi anayipeza ndipo anakondwera kwambiri. Tsono nimanena kuti I don't know how you read your Bible. Ine mmene nimawerengera Bible nikamawerenga the first question nimene nimafunsa amene akulankhula apayu ndani nanga akulankhula kwa ndani. Tsono amene amalankhula ndi Yesu. Akuti mayi anataya ndalama yatayikira mu nyumba, tsono anayesa kusesa nyale. Tsono ine nimaona ngati Yesu amanena ineyo kuti ndataya mwana wewe Sakala watayikira mu nyumba nyale ikuyaka Sunday iliyonse amapita ku church kukamva mawu ndiye nyale mawu a Mulungu hayi ndithu. Tsono kutere pano mpaka anatenga chiseso mwini nyumba kusesa kuja tu ndi Mzimu Woyera. Wona kuti tikamalalikira apa mpaka kumafunsana ndamene munali naye dzulo kuti unakawauza zija timachita dzulo zija unakawauza eti kuti hayi ni Mzimu Woyera akusesa zinatero pano hayi ndilimya osapeze mpaka tsiku lina. Kumwamba uku I don't know kuna zikakhala bwanji. Inuyo mukhoza kunena kuti hayi mukudalitsika apa ndi apa. Msholowani kunabwera msholowani wa ku South Africa tinali ndi mzuzu for Jesus pamene ndinali ndi zaka kapena ziwiri mwa Ambuye Yesu 1985 chikondalandira Yesu 1983. So tinapita ku mzuzu for Jesus anaita na msholowani a Stephen Lungu nthawi imeneyo tsono amadzalalikira ndi akuti mu stadium Yesu amapereka makorona akupereka makorona
izizi tizionaso mkati mwa wikiwo mmene makorona akakhalire uko, so akupereka makorona, then angelo ali ukuti cheering. Panali makorona awiri chochikulu kwambiri chona kuti korona so wonse alingero uyu atenge ichi ndani. So panali anthu awiri kumbuyo kuno kunali evangelist amaona anthu ambiri kuti onse awa kuti alowe muno awa nchifukwa choti anamva ulaliki wanga. So I'm very sure kuti korona chija chinchatani. Panali gogo apa, gogo patsogolo ndikuti no sichikhala cha gogo chai Yesu wangu ndi amene akupereka. Ndipo gogo mmene amapita ngati Yesu akupanga mistake nkunyamula chikorona chachikulu chakuveka gogo mulaliki ndi changa ichi anthu onse amwaona kuti akudziweni nambo Yesu ndine ndayenda uku ino Yesu akuti yes it's true, anthu awa anamva uthenga wako. Koma kudziwa chimene chimachitika uyu gogo uyu nthawi imene iweyo kuzangu akanangomva kuti uyu akupita kwako gogo uyu amatenga masiku fasting kukupempherera. Fasting ambuye mugwiriseni ntchito samadya iwo kulalikira uyu osadya. So zija zimachitika zija zodabwisa zija nimani angapempherera ndani. Therefore korona akhale kwa ndani inu pazolengeza muchalichi mukakhala china chikakukhudzani tenga mboni chimene chocho kachisalireni ku nyumbako muone zodabwisa zizichitika. Kuno anthu azisangalala sakudziwa kuti chachitika ichi chifukwa cha ndani. Muchalichi mulibe amene amangokhala, palibe aliyense Mulungu amamugwiritsa ntchito malinga ndi talente yake. Haleluya. So dzulo taona zimenezo kuna kuti tinawerenga pa Luka. Tsono kenakanso tinazawerenga nkhani ya Stefano sitinamulankhule dzulo ayi Stefano yoti mulankhula lero. Stefano ndi mwana, I think he was a teenager, nkulandira Yesu. So ndi wasikomo. So atalandira Yesu mwana Stefano koma analalikira uthenga ukunuku. So he still when he was young chifukwa cha zimene amachita nkulalikira uthenga ena ananyansidwa nazo masiku adzana zinali chonchi ndipo anafa. Imfa yake sinali yabwino, kumgenda miyala. Taganizirani stoning munthu kumgenda mena kuti mwana wino mkawa mano onse paka nafa chotere. Koma chiko choti analandira Yesu tamvarani tinawerenga dzulo chifukwa chokuti analandira Yesu Stefano pamene amamwalira amaona ulemerero wa Mulungu kumwamba. Ndi Yesu ali kudzanja lamanja la Mulungu Atate, ulemerero wa Mulungu. It does not matter how you die. Sizifunikiraso kuti mudziwe kuti mufa mono imfa yotani, kaya ndi ngozi ya galimoto, kuti mwagundidwe ndi minibus, kuti mwafera mdziwe kapena chani, kuti ndi Cyton Fred, ni chani mwafa. As long as musaziphe, koma kuti inuyo mwafa kaya ni sugar, kaya ni BP, tanenani ni chani chakutengani pa dziko lapansi. As long as muli ndi Yesu pochoka muona ulemerero wa Mulungu. Haleluya. Kumwamba. Tsono timakuona wewe Sakala chidakwa koma chokhathira chosinthatsikana nkuti cha ndewu tamvani ine ndipo ndimapereka ndalama kubunda CCAP osati zamasewera pa nthawi itimati zamalonjezano. Ndi ndimalemba cheke masiku adzana kunali cheke ndimalemba pay bunda CCAP kwangu winchikapo ndalama. So nowena kuchalichi azikula mpingo nowena koma ngati kuli mkhristo wa mphamvu kubunda CCAP kubunda college wewe Sakala amaona ndalama. Inu ndalama sikapulumusa munthu twayi. Chentipereke ndi sitikulako ayi. Ndipo amene akupereka atabadwaso kwatsopano kumene kuli double portion. Koma nkunena kuti munthu akupereka ndalama iye asanapereke mtima wake kwa Ambuye. Ameneyo ndiye amene ndikulankhula naye ine. Zikumveka koma? Kodi ndikunena kuti kupereka ndalama yochuluka nkulakwa? Hayi. Koma nkunena kuti kusogoza ndalama mtima wako iweyo usunaupereke kwa choyambirira tipereke mtima wathu kwa ndani, izi zibwere pambuyo.
izizi tikalandirapo for everything we do. I was country director for a long time, country director. Data van amandita no meeting maiko ambiri said nthawi zina kuti ndikalankhulepo presenting a paper, nthawi zina kwangu kamvera basi. Koma each time ndikangoti ndatuluka ndapita kunja, kaya ku South Africa, kaya kwakuti, kaya ku America, kaya ku Britain, amandipatsa ndalama. Kwangoti ndafika sitting allowance mu US dollars. Chimene kutanthauza ndikuti ntchito ina ili yonse ya Mulungu imene mumachita, ntchito ina ili yonse imene mumachita, mumalandira allowance. Uko mmene mwabwera choncho morning, uko wachonka kale sitting allowance mukalandira. Sono osaliza ma US dollars. Koma chuma chakuti chakomwe US dollars ndi chani US dollars. Koma chauko so tikasiyana uko. Tizinena za New Jerusalem mmene alili. Tinena nditu mmene anamangira New Jerusalem. Tiuzana. Koma kumene kuli magrade. Diso silinaone. Kutu silinamve. Kapena kuganiza kuti kuli chonchi. Yes, it's true. Koma ngakhale nkosiyana kuli magrade. Kuli magrade. Walandira Yesu, dzina lako walemba. Walowa. So depending ni ntchito zimene kumuchitira Yesu yo. Kangu business, chikhristu si muno mchali chitwayi. Tenti tuluke. Ndikhalidwe. Uko pabanja kuma business. Chikhristu chionekere ko anthu ena akopeke uko. Muno aliyesa kuoneka ngati ni woyera muno. Koma tenti tuluke muno. Ndi chikhristu chionekere kunjako. Zikumveka koma? So zimenezo tikalandirapo kanthu. Ndi mukaona chilichonse chimene mukuchita uko amalemba. Amalemba. Nthawi ya rapture tizinena za mkwatulo. Tikapita uko akagereda ntchito zathu zonse. Nkuona makorona wina alandira ngati wina angati. Tikangoenda pa step ka 6 makorona aja akasanduka zovala. Ndipo zine zikakhala zonyezimira. Wena kwangolandira Yesu nkufa nthawi yomweyo akarowa inde Yesu arowa. Koma akakhala ngati wavarate masabato China chauko chadoduka. Inu gwirani ntchito kadali masana. Haleluya. Chifukwa china chilichonse chimene mukuchita cha Ambuye si chaulere. Ndithu. So tiyeni tigwire ntchito. Yerusalemu akakhala monga mmene timachita lilongwe. Ndi lilongwe uyu. Lilongwe. So lilongwe iyo manyumba ngosiyana siyana. Tikamva kuti area 10 tadziwa kale anthu ake. Area 12, 43, 44 tadziwa kale anthu ake. Tsono kuno sinidziwa kubwino ya koma nizi kutengerani kwathu. So tikati area 47 tadziwa kale anthu. 18 tikutsika tu 18. Tadziwa kale anthu ake. Then area 25. Kumtandire mwadziwa kwa kale mmene kulili. Kwa chisapo. Koma wonse wali muchani mulilongwe. Zikakhala so tucho omwecho komweko. Ku Yerusalemu kose nkokongora koma kuli magrade notizikaopana. Haleluya. Akakanalika supu kuona kuti appetizer. Koma tsono lero tentipitirize ichi. Abale ndi manena ine dzulo kuti I don't know. Munyumba Mulungu zimene anachita set ineyo ngati mubwera kunyumba kwathu ndiye simundipeza ineyo kunyumbako mukapeza mai mukakhala koma simukakhalisa kodi bwanja chikwe iwo ndiwaphe kwa basi. Ndimene Mulungu anatigawira. Mulungu amagawa. Munyumba muli monse mumakhala zodiaki wina womvera. Tinanga nyumba ili yonse ndipo wodani nditu kuti kodi munyumba mwanu mo zodiaki ndani nanga womverayo ndani. Ndipo sizitheka ndipo tsoka lake nkuti mazodi yake apezana awiri. Anyumba imene iyi yaka nditu nanga womvera muzake ndani. Ndi mmene Mulungu amakonzera. So ine amwe storyteller. Ndima wapi ndiwapeda mangoseka usiku ino tizigona ndikuyamankhani ina 11 koloko mabreak. Zimene Mulungu zimamukondweretsa every time. Taona ndi mmene zimakhalira mabanja nditu. Wina akakhala okuyansanga wina oleza mtima. Equilibrium zifike chikwa nonso okuyansanga mwapezana.
aisizi nde kuti uya kuwatcha zovala za amuna uyu zovakazi ndewu ikamata ndi kuti basi mupite so shopping. Mwaona wina akakhala omana wina akhale wopatsa, chifukwa nonse mukakhala kuti ndinu omana kodi alendo abwera kungoti odi kale mwabisa zinthu kodi banja linachitika bwanji. So mukakhala so wopatsa nonse ndi kuti zonse zinthu zipitatu. Mwaona, so pali equilibrium. Haleluya, tango mgwedeza kuti kodi waimva imeneyo. Yesu ndi wabwino nthawi zonse. Tiziona mukati mosemu muje ndione tigawane, inuyo muone kubanja kwanu kuti kodi womana ndani, wopatsa ndani, wokuya msanga ndani, nangaoleza mtima ndani. Zili chocho zodiac ndani tizaona ndithu. Okay, so timanena dzulo abale zambi zinachita sija amayiwa, she's my Paulo, ni Paulo wanga, ndipo I bow down to her. She is an intercessor every night kuuka. Ineyo ndi maphunzira ako mabena pano ndachita catch up usiku wonse every night kulangula ayi kuma kupempherera zinthu ndipo zikuchitika wana watu kuwapempherera. So nangasiti mapemphero limodzi ndi pano ndachita catch up ndi akati ayambe iwo pemphero vapemphere. So umakhala usiku ine ukakhala masana nimayang'ana mgulu kuti amadzanthawo yanji apemphere. Suno akangoti ame akangoti gwedeza pemphera inuyo ni 5 minutes sikwana maza amen basi. Mwaona mphatso anapereka zosiyana Mulungu. Haleluya, inuyo yano ni mphatso yanji paliponse Mulungu anachita kuti zonse zimangirirane bwino. Haleluya. Okay, so tamverani abale, ngati panali wosochera koma uya kusakala suno chosowa chija chapezeka koma tiyamike Ambuye. Okay, fine, thank you. All right. Yes, please. Here we are. That's it. I still have to use this and yes, this. Yes. Wow. Yes. Okay. Double portion. Okay. So pano chimene ndikunena ndi ichi, ndinali osochera koma tsono ngozi imene zachitikayo ningo ku benthu lankoni izizi ngakhale musa even if muyang'ane kwina musamamvere zilibe kanthu. Chifukwa chake ndichi nangasi mukaziona nangasi mumwaliratu mukudziwa zimene zozwezi ende mukaziona. So ngakhale mune kuti asi ndimverako nawo izi palibe kanthu musamvere koma mukaziona. Ndinanena kuti popeza ineyo naziona mwachisomo ndabwerako nikuzile mtuni pa tisanzo radio masiku awo amene muli masiku akale aja amalengeza wina wacha namwalira ndi wauka kwa kufa. Sinauke kwa kufa, nangokomoka. Amene anauka kwa kufa ndi Yesu yekha. Haleluya. Nangokomoka kaya masiku 5 kaenda ngati koma nikuuzeni abale, kungoti wafa opanda Yesu chinthu chochikhale choti wafa tsono ulibe Yesu. No, please don't. Manyumba timange china chilichonse chikhale nacho koma ngati ulibe Yesu ndipo pochoka kwake palibe liwu limene lingafotokoze zoopsa zimene zimachitika ukamachokatu kulisono ukuchoka mdima zija ndimanena zulo zija koma kulira kuseyo kulira kwake. No ear has ever heard that voice. Kandi uzina moto makakati kwati oche pako sono akutumule pemphero amakutumula pemphero kumene ulomveka akanali kutumula pano Mulungu akanamva koma chisomo kulibe uko. Usaseweretse nthawi iyi, usaseweretse. Iweyo ngati ukudziwana ndi Ambuye pempherera wina kubanja kwako amene sadziwa chifukwa uko kuti ukamuone kuti akuzunzika chotere iwe so ndimuyaya sachokako kumeneko kwayi zisatero yayi. Ndiye ineyo pamene umamwalira kalendara mujani makuuzani dzulo imasintha imabwera ndi ija iyo kuti zaka 1000 pano tsiku limodzi umakumbukira zonse. Abale
atsikana kana azimayi amene limayenda mchilaini kuona wina aliyense kumuona ndikuti ndewu zokhatira mukaziona. Tiye tiwerenge mawu ya Mulungu. Dzulo amatiwerengera ndi abambo, so gender mayi wina azipereke. 1 Timothy 5 tiwerenga ndimo imodzi basi, tikuthamangisana ni nthawi. Dzulo ninachedwa, leo ndiye setsa nditu. 1 Timothy 5 ndimo imodzi ya 24. Ene volunteer amayi. 1 Timothy 5 amene wakhaidi microphone chifukwa tiwerenga, so apo yeah. 1 Timothy 5, 1 Timothy 5, 24. Anybody? 1 Timothy 5, 24. Zochimwa tamverani. Okay, go to 25. Yeah, it's good because it's chimodzimodzi so za I mean tinanda Yesu Efeso. Okay, fine. Amen. Tamverani, ukama mwalira ngati ulibe Yesu, zochimwa zija ukuziona zimatsogola, zina uli pakati izo, ndipo ukaona chilichonse ukakumbuka avatira uje nacha chipongwe chakuti uku nali ku motero yakuti uku zonse kandi mabotolo umamwaka tanenani zobisilana izi zonse zika sukhala mantha mdima zimenezi zikakulilitsa. Koma Yesu ali pano. Yesu ali pano. Kubwera kwa Yesu tu safuna wina akawonongeke. No, you are so special in the eyes of God. Inuyo tinto wodula pamaso pa Yesu. Ngakhale mukanakhala noka akanabwerabe mudzango kuferani basi zimene zimachitika. So ine ndili pano lero ndifuna ndingokuchitani appetize maphunziro tiyamba ukoko, koma tione kuti chifukwa ninji Yesu anabwera Yesu. So tili muchipatala mwimo inu a university kuti timtenge munthu apite ku South Africa tichite haya ndege akamchite brain operation. Kwatu nthawi yakamuzu ija chipatala chilipo mpano tiyeni ena adokota mwale ndamene anatsagula apa kuti zaka zapitapo zambiri pano pa chitaujeka panakumbika nthawi imeneyo kwa basi ndikuona bongo makhala mukapepala ndipo zinachaji tengo soti kunyenyeka ndiye magazi anaundana pa brain membrane apa pa kapepala kaja kama sunga bongo kaja ndiye tsono kuti achotse zimene zizi anachotsa izi tiwandiuza operation itachitika dokotela sauza munthu za zimene wachita pa thupi lake, koma chikumbumtima chimavuta mpaka anadzabwera ku nyumba after 2-3 weeks kuona ali ndi moyo mpaka anadzafika kudzandifotokozera kuti mwana iwe ambuye ali nawe. So anafotokoza zimene zinachitika chifukwa naomba tengo nthawi mwa masebe. Tsono nthawi zina ndikapita ku bara ngati ndalama ndilibe nimangolimbikira kuvina. Ine ndimavina tu ine kulimbikira kuvina. So nitavala chawo amigo hapo ndipo kufupika nyimbo za nyako toto inu nthawi iyo masiku amenewo koma ambuye amango yang'ana osadziwa kuti pachita chodabwitsa kudzera mwapemphero. So ndi zimene zinachitika koma tamvana abale chimene ndifuna ndinene ichi. Mwana uyu Stefano atalandira Yesu zinamuonekera ifa yake sinali yabwino ayi taganizirani mamugwide miyala kuti ufe out of stoning. Taganizirani kuti ifa ibwere kudzera mwa kuponyedwa miyala si ifa yabwino ayi. Koma tisanafike kumene koko pamene ndili muchipatala chita operation manga
POP, plaster of Paris. Nthawi inakwana ndimeganiza kuti ndifa tsopano chifukwa ndimachita chizungulire kuchipatala kucha ina basi kenaka ndadzaona kuna kuti anandionesa pena watsagula pena koma abale moto uli kumeneko anthu mkatimo winanso anamuonetsanso Gehena anamuonetsa ngati mayi andi chipoto chachikulu waterekapo nyemba ndiye madzi akuwira simuja nyemba zimatere ali anthu mu Gehena ino ndipo tonse tikanadziwa chinsinsi ichi chilango chimene chikumudikirira Satana ndi iwo amene alibe Yesu simwezi pazi bwana ayi ndithu moyo ndi wanu pano muli kukantha kochepa zedi 70 years. What is that? 50 years ni zaka zingati ukoko simuwerenga ni muyaya simudzafaswa palibe kufa kumuzikhala ma feelings zokuthupi kukhala ngati mukadali ndi mukumbukira zonse zapano koma mwayi palibe tsono ine ndionesa kuona anthu akumwata ayi ndi maona bwera iwenso upita komweko ndinadzagwada muchipatala mkukweza manja Atate ngati pali osokoneza koma ndikuti hule ndine wokhatira uja ndikupemphe sono muchipatala wena tusamapulangita mundu wena mpaka wena nzobo adokotala amalepa nikuti ndikhululukireni lova ndi mutima mwanga sinthani moyo wanga Mulungu wamva pemphero abale Yesu amamva pemphero akabwera Yesu chimene amachita amasintha khalidwe. Haleluya. Chifukwa chake pano Afilipi 1:21-22 kwa ine ukhala ndi moyo ndi Yesu ngakhale imfa ibwere kani ngozi yotani kacha ibwere chifukwa ndi chani malo wakonza kale pamene wamulandira Yesu. Haleluya. Tsono easy taona ni mwana Stefano imfa ikubwera imfa yake Yesu si yabwino yogendedwa mnyala koma iye yupopezana ndi Yesu anaona ulemerero wa Mulungu kumwamba ndipo Stefano pamene amamwalira anagwada Ambuye musakumbukire chimo ili mpaka wafa chimodzimodzi Yesu mmene anachitiraso mwaona chifukwa chake abale ine chimene if I have come here is to tell you kuti chipulumutso sikubwera ku church chipulumutso si morning devotion chipulumutso si maudindo ametiba limbirana ayi chipulumutso sikulalikira panopa ayi chipulumutso sizimetimapeleka ayi chipulumutso nkuzitsutsa nkati ndine uchimwa nkuzindikira mphoto yake uchimo ndi chani ifa koma kwa ine uchimwane wakufane moyo ulipo uli mwa Yesu Ambuye Yesu berani mwa ine akabwera Yesu tiye ndipeleke akabwera Yesu morning devotion akabwera Yesu malilime akabwera Yesu zibwere sinners. Hallelujah. That is what it is. Tikatero koma kumwamba kumakondwera chifukwa chake lero pamene tikuchita zimenezi ndifuna tikupita za kuti titseke mabaibulo athu m'manja ena amapita kumunda kopanda khasu mabaibulo athu m'manja mkakhala kani foni palibe kanthu. Hallelujah. Amen. Okay, so no tsitsana baibulo ili tamvani baibulo lagawikana pawiri uku tipate chipangano chaliti nanga uku ndifunso ine ndine mphunzitsi ndifunso kodakati chipangano chakale ndiuti kale anapangana chani tani uzani anapangana chani kale inenso I agree with you chipangano chakale yes tamverani ngati simudziwa pa dziko la pansi pano pali so many religions mipingo tu ndi yambiri si chikhristu chokhayo Brahma ndi amene anayambitsa chihindu ali ndi buku lawo limodzi lokha Buddha anayambitsa Buddhism buku lawo ndi limodzi basi Marx anayambitsa chicommunism
ku Russia uko mpaka kuchani kuja amamenyana kuja konse kuja ni communism yoka chipembezo chawo ali ndi buku ndipo ndi limodzi Asilamu kodi buku chatimati cha Korani buku ni limodzi kulibe kuti chipangano chakale chatsopano ayi ndi poka tibwere uku kuchi Kristu kumene buku linagawikana pawiri uku timati chipangano chaliti nanga uku. I have a question for you. Tell me. Kodi mukamati chipangano chakale anapangana chani kale? Anapangana ine tu abuso mene wanika pano. I am a teacher. I have the authority. Ndina ulamuliro. Mukamati chete niloza wina ali yes abe ndikufuna. Ndobwera atu. Chifukwa mukuti chete I have the authority. Kuti iwe muona koma zisatero ayi. Tango nenani kodi chipangano chakale anapangana chani kale? Anapangana chani kale? Mwadija? Kumayambiriro? So tikamati chipangano chakale kuti kumayambiriro kwa Bible. All right. Ayi sakunama. Zili zacha zosunga anapangana zosunga malamulo amuru. Okay, so no akuti anapangana zosunga malamulo. Ena tikuvomera swezi? Okay, tingate nthawi yaitali. Kale chimene anapangana kale Mulungu ndi anthu. Adamu atachimwa munda muja anampirikitsa moto unabwera to protect munda uja. Angelo anabwera asalowe ndi manali uku anali maliseche zitatero chimene chinachitika ndichi kuti angayanjane bwanji ndi nthawi imeneyo ana a Israeli Mulungu anapereka malamulo amene angasunge malamuloyo ndiye wayanjanitsidwa kwa ndani kwa Mulungu. Tose pamodzi malamulo ndi angati? Tose pamodzi malamulo ndi angati amene anatipasa? Tichongatu manebu ili muno sili uzomba yabwera manebu 0 pa 100 nonse ni 10 ayi malamulo sana ni 10 tu ayi no 10 uja ndi samale mutati muverenge buku la Levitico Deuteronomy kuti muwe Exodo ti malamulo tinali mmene momwe 613 malamulo tati ndi angati? Sono 10 uja ni samale wakutenga chisaka kulungwa wose aja samale koma kamodzi 613 ndine mphunzitsini ku university mwana sanga khoze 100 pa 100 kama university masiku ano popeza aliyesa watsegula zake ni business koma nani kuna kuti credible university yona kuti university mwana sanga khoze akakhoza 100 amango kuona administration akavasa wakhoza 100 ama tabwera na phunzitsi tabwera ni kuno kuni ndi kuti inu ndi mwana zoganizano ndende zingatheke zimene zozo ayi sutika bwanja akulembera warning mpaka sizitheka. That's why ku university akakupasa kuti 92 ku secondary ku primary inali 100 imeneji ndio tuwapeza tizifukwa mwina ni mwina sono mumvere mulungu mmene amachongera. Lero ndifuna wina aliyense amve izi kumwamba ngati iweyo ukalowa osachoka cha ntchito yako ntchito ya iweyo sikakulowetsa kumwamba. The standard is too high. No man can reach. Palibe amene angapite kumwamba ni ntchito zake. Ena amaganiza kuti pakakhala sikelo uko ntchito zabwino uko zoyipa kumene ukalemere upita komweko. Si zimenezo James chapter 2 Yakobo tsegula Yakobo 2 James nali kumchinji uko so ni mati James ndikuchichewa ndichati nangolosa kamunyamata kena kamunyamata kamene kali Yakobo ni very good kumtima basusikabe kuti loza wina nazaroza wina ukukaya kwendeni kuiwe James ali Jemusi nado so tendipeze Jemusi 2 wakukaya Yakobo chapter 2 ndime ya 10 aje utiverengeraje
tione mulungu amachonga bwanji 613. Mumvetu how God marks. Ngati iwe kuti tukumu kutokalowa kumwamba chifukwa cha ntchito za iweyo, forget about it. You can't. Yakobo 2:10. Yes. Pakuti amene aliyense angasunge malamulo onse, koma akakhumudwa palimodzi, iyeyu wachimwira onse. Tawerenga nsoni mukweze mawu. Pakuti amene aliyense angasunge malamulo onse, koma akakhumudwa palimodzi, iyeyu wachimwira onse. Koma zikumveka inu? Malamulo anali angati? 613. So pa 600 ukangokhumudwa palimodzi 0 pa 100. Akalowa kumwamba ndani? Yaita ndiuza na akalowa ndani. Akapeseke? So machimo ena una kuti sunapanga maganizo chabe. Wachonga kale huko. Usanapange maganizo chabe, ufuna kukaba, ufuna zigololo, ufuna chani. Ufuna zabwino mzako mkatimu ni maganizo chabe. Uko wachimwa kale. Akalowa ndani. Ngati ni ntchito. Kuchonga kwake sachonga kuna kuti haya okay 98% lowa iwe. Hayi. Amina karoweni 100% ukaoka. Chifukwa chake kunabwera Yesu. Tamvani. Chifukwa chake kunabwera Yesu anakonda wochimwafe. Potikonda wochimwafe anatumiza mwana wake. So kuti chipangano cha tsopano chibwere chinabwera chifukwa chakuti panalibe amene anasunga malamulo. Palibe. Not even one. No, not even one. Palibe amene anasunga malamulo. Who can give 613? Palibe. Ndiye watumiza mwana wake. Yesu wabwera pano. Ali mulungu mwini. I can't understand the humility of God. Zachita mawa zimenezi. Ine kudzichepesa kwa mulungu sindimva. Ngati pali miracle chodabwitsa kuposa zodabwitsa zonse ndikuti mulungu asatuke munthu. Mpaka kamwana kubadwa kudzibibira mwana wa biba ali mulungu. Who can understand that? Inu taganizirani ulemerero apa. Munthu ni president. Ngati akukana kutsika president. So ti ulemerero wa president wa baziko basi, that's nothing compared ndi ulemerero uli uku. Kumene zamoyo zinayi ndi chani uku. Koma apa ngati tikukanika kutsika. Koma taona ni Yesu ali mulungu mwini uko. Mkuzitsitsa mkudzabadwa pano. Kuyamwa berera munthu chimene iye analenga. Kuyamwa kumapita ku toilet. Ali mulungu mwini wolenga zonsezi. Who can understand that? Angave zimene zizindani. Mkudzichepetsa kotani kumeneko. Zonsezi kuti iweyo usaphonyane ndi kumwamba. Usapite ku Gehena. Anadzichepetsa mkukhala munthu. Anali pano munanena dzulo lija zaka 33. Ena kuti 33 ana munthu weni akanabadula kumalawi kuno. He was going to wear this skin. Akanakhala wakuda. Koma popeza anabwedwa ku Israeli. That's why anatinga chikhalidwe chakumene koko. Pa zaka 33 sana mchimwirepo mulungu maganizo. Talowa nthawi yanji muno. Chamakota to 5 10 to 5 8. Ino muno ndi muchali chivatina. Titaditi ng'ambane mitu. Nkungoona maganizo mukhuza kuti muzeo tikhuza uthawana muno. Tili muno nditi muchali chimuno. Very good tili muchali. Koma nkuti zimene anthu akuganiza muno moto muno ndiye munthu. Koma I'm talking about Jesus. Ndikulankhula za Yesu. 33 years of thinking. Sana mchimwirepo mulungu. Ni munthu wotani ameneyo. So nani wolankhula Yesu. Ndipo nati panali zodi yake koma ni Yesu. Nanji pakakhala anthu amafuna alozere njira yachoonadi. Kwa muzolankhula zake zaka 33 sana chimwepo ayi. Lingatuluke nkukalowa dzuwa inu wosa chimwapo kulankhula. Ayi. Ntchito zake zakuthupi. Osa chimwapo. Mpoto yake uchimo ndi chani kodi? Suno afera njiye. Popeza sana chimwepo. Machimo anu onse analipira kale. Amene apite ku Gehena ndi zake. Kufuna kwake kwa iye. Kwa machimo anu anatani kale? Analipiridwa. Inuyo kwanu mungovomera. So chifukwa ninji tikuti ichi ni chipangano cha kale, ichi chatsopano. Pacha taona kuna kuti mulungu mmene amachongera. Pa ukakukhumudwa limodzi ni 0 pa 100. Sono anabweza chipangano chatsopano. Aheberi, pesa na Heberi. Chapter 8.
waganiza zina kumwamba. We have a God who can think otherwise. Nimalize. We have a God who can think otherwise. Mulungu amene amasintha maganizo. Aheberi 8 kuyamba ndime ya 7 ndi 8. Yeah, kwa masono ino abale. Chikwawa wapesapo. Sono ino simunapesepo ayi. Sono akamawerenga muli kaka mumva koma. Ndipo ine ndipo ine ndikuganiza kuti awa sangatinamisa ayi. Bwanji mungotiphe iniyo kuti averenge mumve nawo. Mudzasagula nthawi ina yake. Ngati simunachukwa wena nanga sikuti Aheberi mpite ku index izo iyayi. Yes, taverengani Aheberi 8 ndime 7 kulekesera ya 8. Aheberi 8 yandira verse 7 tegeza na 8. Verse 7 akuti pakuti loyambalija likadakhala lopanda chilema sakadafuna malo alachipikiro. Tsono tu tije ngati mpunga ujawo kuti mapompo mbale tsikana lolemba apa chimene akutanthauza kuti loyambalija chipangano chakoyamba chija chosunga malamulo chikanakhala chopanda chilema pakanafunika sola chiwiri ngati no nanga afunira njira chiwiri popeza uku akukwaniritsa anthu koma zale uku kuzakanika. Yes, tieni 8 pakuti powachulira iwo chifukwa anena taonani akudza masiku anena Ambuye ndipo ndidzapangana pangano latsopano ndi nyumba ya Israeli ndi nyumba ya Yuda. Amen. Tsono Mulungu akuti nipangane nawo chipangano chatsopano chakale chalephereka munthu sangakalowe kumana ntchito zake zosatheka. Nipangane nawo chipangano chatsopano chifukwa ninji kodi ntchito zanu ndi zanga sizingatilowetse ayi. Aefeso 2 zidakwa ineyo nthawi yakale ija ndimakondwera ndikamakafika pa tavern. Lero ndimakondwera ndikafika mchalichi mavesi atuluka. Aefeso 2 ndime 8. Aefeso 2 verse 8. Ya kweza ni mawu. Pakuti muli opulumutsidwa ndi chisomo chakuchita mwachikhulupiriro ndipo ichi chosachokera kwa inu chili mphatso ya Mulungu. Ayi basi osati ntchito zathu iyo ni version yawo ineyo koma chipulumutso chanu si ntchito za inuyo ayi no ayi ni zimene Yesu anakwaniritsa. So kodi chipangano chatsopano ndi chiti? Chipangano chatsopano Yohane 3:16 mpaka tsegule andiye nenani toze pamodzi toze 1 2 3 go. Zero per 100. Inu tamverani ndamva inu mmene mwachitira mwati pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapereka kwa ayi maganizo a Mulungu si amenewo. Dziko lapansi sakunena ili tu ayi akunena anthu ifeti tonsefe pamene paja chimene amalakalaka kulemba amafuna alembepo dzina lanu kumalemba ndani popeza anthu akubadwa nkumwalira kubadwa so alembapo ndani ineyo ndikamawerenga pamene paja pakuti Mulungu anakonda wewe Sakala kotero kuti anapereka kwa wewe Sakala mwana wake wobadwa kuti wewe akakhulupirira mwanayo asatayike wewe. Haleluya. Lemba mponi dzina lanu sindi kuti pamene mufufute tu pa Bible apa mumutima wena tu akafufuta pauja baja siye koma mumutima mwana write your name there. Pakuti Mulungu anakukondani inuyo anapereka mwana wake anabwera Yesu chifukwa cha inuyo kuti inuyo mkakhulupirira mwanayo musatayike koma mukhale nawo chani ndiye chipangano chatsopano. Abale kuti tingataye zoterezi mmalo moti tisunge malamulo onse aja sono funso lomalizira chomalizira ndichi popeza zatero nanga asakala kuti ndiye kuti munthu akakhulupirira Yesu sanga chimwenso taona is this distance pakamwa ndi apa mtima uli apa chipulumutso chanu ndi apa Aroma 10 ndime ya 9 ndi 10 apa pakuti mukavomera mpaka mwapano apa kuti Yesu ndi Ambuye nakhulupirira mtima mwanu kuti anauka kwa akufa nkhani yatani yata ndiye chipulumutsocho mmalo mwa malamulo ajawa kuti so ndi kuti malamulo alibe ntchito ayi chikhulupiriro kuti chidziwike chimadziwika ndi chani
ntchito. Mtengo uliwonse umadziwika ndi zipatso zake. Yes, koma tilife anthu tikoza kupunthwa nthawi ina yake. Koma kupunthwako sikuti kapena mukachimwa pamene mwalembesa dzina lanu m'buku la moyo la moyo mwanza. So mwachimwa sikuti kapena kuti wachotsa dzina mwarapa walembaso mwachimwa wachotsa. Dzina limakhala pobe koma ubale ndio watani wasokonekera. Chifukwa chake pafunika kuyanjana naye Mulungu. Anandifunsa ina ana sukulu atamva kuti amigo wasintha. Ali no timamudziwa amigo sanga sinthia. Nditsi kuloyamba horo inadzaza horo. Pamene ukadalikira kuchita umboni za zimenda uwo. Tsono ana sukulu dakusiyana ndi kunoko. Amakhala chita mu library nkuona kuna kuti kodi amene ngamukole bwanji. Oh, it's just 1 minute. Ndiye basi chimwe chinachitika amakoza mafunso. Nalalikira pakituka. Amen. Kodi umuntu akatauralika pamakaza mafunso ngati. Anini funso? Yes. Umuntu wochimwa akarowa kumwamba. Ndayankani, wochimwa akarowa kumwamba. Mwaona ayi wamafuna Yesu no. Kodi munthu wochimwa akarowa kumwamba ine chete. Sakarowa. Mwayankha bwino. Nini lina? Ali pamene sachimwa. Ali pamene sachimwa. Nangoti ana sukulu. Gamudziwa za ana sukulu. Akuti simple proportion. Ngati munthu wochimwa sakarowa. Tonse ndife wochimwa. Therefore heaven will be empty. Nangasima ana sukulu nanga. Ana sukulu madziwa pachi. Ndenati ayi kumwamba anthu aliko tiye ndione ndiye kubunda masiku adzana kamuza mapereka njinga ali Yesu student amakhani njinga kaparasa ndiye kuli ku college kuno kuli farm uko kuli ziweto kuli chandi timaita somba uko ali Yesu tenge anali 400 chako tiye nipo chimtusumuru ukutoba nzolirapo tofika ku dam jen ukumchinjo gwira nkhuku tiona akarowa ndani kumwamba tiona akarowa ndani waigwira nkhuku kuiponya mumadzi nkhuku imakhala mumadzi inagwa koma nkhuku kuona malo atosiyanga bwe unalibotani unyowa koma ikukutumula nkhuku ndikuti mukuona taona nkhuku kutuma chikoye kudziwa sima ndikuti mukhristu akagwa ku uchimo malo ausiyake amachokako sindikhala kuno koma kwangu chokako chabe chilapa koma wali Yohane wandime 9 ambuye kutumula ndikhululukireni kuyanja naso ni Mulungu. Haleluya. Iwe gwira baka ponye ni madzi okutoba zola baka madzi okutobala koma baka uyo baka amire baka ndimwake kai ndimwake mmene muja iye makhala muti ni madzi. Haleluya. Tamuyangana mbale wako tamuyangana mfuse iwe ndiwe baka kapena nkhuku. Amen.